Pernahkah kamu bertanya-tanya mengapa kita batuk saat sakit? Uhuk, uhuk, halo. Aku dahak yang lucu. Aku di sini bukan untuk membuatmu jijik. Tugasku adalah menangkap kuman dan kotoran. Semuanya demi tubuhmu yang sehat. Jadi jangan ditahan. Bantu aku keluar dari saluran napasmu. Namun kita tetap beraktivitas seperti biasa. Tapi saat bicara kok ada dahak nih batuk. Dan malamnya tidur jadi keganggu. Teman-teman pernah nggak sih ngalamin batuk berdahak kayak gitu? Terus dapat saran dari teman untuk minum Mucovi Syrup dengan kandungan ekstrak daun herbal untuk bantu redakan dahak yang membandel. Coba deh, produk officialnya ada di keranjang video. Disclaimer, produknya udah BPOM dan bersertifikat halal. Check out sekarang!